Pa organau y gellir eu trawsblannu? Gellir trawsblannu arennau, y galon, afi, ysgyfaint, pancreas, a'r colifyn bach. Mae technegau'n gwella drwy'r amser. A chyn hir, byddwn yn gallu trawsblannu rannau eraill o'r corff i helpu mwy fyth o bobl. Allai gytuno i roi rhai organau neu fenyweoedd, ond nid rhai eraill. Gallwch. Os ydych yn dewis ymuno â'r chofrestr roddwyr organau'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol, yna gallwch nodi pa organau ydych yn dymuno i roi. Rhowch dic yn y blychau priodol ar y ffurflen. Cofiwch adael eich teulu o bod beth yw eich penderfyniad am roi organau. A ellid defnyddio fy wyneb neu aelodau fy nghorff ar gyfer trawsblannu. Ni fydd cydsyniad tybiedig yn berthnasol i'r wyneb, y brechau a'r coesau neu organau rhywiol. Byddai'n rhaid i ni gael cydsyniad datganiedig ar gyfer y mathau hyn o roi. Unai gennych chi yn ystod eich oes, neu gan eich teulu ar ôl i chi farw. Sut byddwn yn gwybod yn sicr eich bod wedi marw? Nid yw organau'n cael eu tynnu o gorff i'w trawsblannu tan fod y person wedi marw. Mae marwolaeth yn cael ei chadarnhau gan feddygon ymgynghorol sy'n annibynnol ar tîm trawsblannu. Mae marwolaeth yn cael ei chadarnhau yn yr un ffordd mewn pobl sy'n rhoi organau a rheini sydd ddim yn rhoi organau. Bydd y teulu'n cael yr wybodaeth ddiweddaraf, ac os yw rhoi organau'n bosib, yna caiff y gofrestr roddwyr organau ei gwirio a chynhelir trafodaethau ag aelodau'r teulu. A all pobl brynu neu werthu organau? Na. Mae'r gyfraith ar drawsblannu yn y Deyrnas Unedig yn gwahardd gwerthu organau neu feinwe dynol. A gaf i fod yn rhoddwr os oes gennyf gyflwr meddygol ar hyn o bryd. Cewch, yn y rhan fwyaf o amgylchiadau. Nid yw bod â chyflwr meddygol o rheidrwydd yn eich atal rhag bod yn rhoddwr organ neu feinwe. Gwneir y penderfyniad a yw rhai organau neu feinweoedd yn addas ar gyfer trawsblaniad gan weithwyr gofal iechyd proffesiynol. Ar ôl ystyried eich hanes meddygol. Dim ond un cyflwr sy'n golygu na ellir rhoi organ o dan unrhyw amgylchiadau. Ni all person rhoi organ neu meinwe os oedd ganddynt CJD, neu os oes amheuaeth fod y clefyd hwnnw arnynt. Mewn achosion prin iawn, mae organau rhoddwyr sydd â HIV neu Hep C wedi cael eu defnyddio i helpu pobl eraill sydd ar un cyflwr.
mae'r rhofwyr i gyd yn cael eu harchwilio'n drylwyr i osgoi heintiaid. Pwy fydd yn cael fy organau a meinweoedd os byddai'n cofrestru fel rhof yr organau? I sicrhau trawsblaniad llwyddiannus, mae angen i lawer o bethau gydweddu'n llwyr neu'n agos iawn. Caiff grŵp gwaed, oed a phwysau eu hystyried. Yn achos arenau, ffactor pwysig arall yw'r math o feinwe, sy'n fater llawer mwy cymhleth na grŵp gwaed. I sicrhau'r canlyniadau gorau, mae angen cael cydweddiad perffaith. Mae rhestr gyfrifiadurol genedlaethol ar gael o'r cleifion sy'n aros am drawsblaniad organ. Bydd y cyfrifiadur yn dod o hyd i'r claf sy'n cydweddu orau ar organ, neu ar uned drawsblannu y bwriadur cynnig yr organ iddi. Fel arfer, rhoddir blaenoriaeth i'r cleifion hynny sydd angen trawsblaniad ar frys. NHSBT sy'n gofalu am y rhestr drawsblannu a'r system o ddyrannu'r organau a geir gan roddwyr. Maent yn gweithio ddydd a nos bob dydd o'r flwyddyn ac yn gwasanaethu pob rhan o'r Deyrnas Unedig. O bryd i'w gilydd, cynhelir proses gydweddu ar gyfer meinwe. Er enghraifft o ran maint neu fath. Ond fel arall, mae ar gael i unrhyw glaf sydd angen trawsblaniad. Beth os wyf am roi rhai o'm organau yn unig? Mod i ddim am roi organ neu feinwe penodol. Allai wneud hyn o hyd? Gallwch. Os ydych yn cofrestru penderfyniad i fod yn rhoddwr organau, gallwch ddewis roi pob organ a meinwe, neu gallwch bellach ddewis organau a meinweoedd penodol i'w rhoi. A oes angen i mi gario cerdyn rhoddwr os ydw i wedi ymuno â'r gofrestr? Nac oes, ond mae llawer o bobl yn hoffi cadw cerdyn er mwyn atgoffa eu hunan o'i penderfyniad i roi organau. Gall y cerdyn hefyd helpu i ddechrau sgwrs gyda theulu a ffrindiau ynglyn â'u penderfyniadau nhw, ynghylch roi organau ac annog pobl eraill i feddwl am roi organau. Os ydych yn cofrestru penderfyniad, i optio i mewn neu optio allan, byddwch yn derbyn llythyr yn cadarnhau hyn, oddi wrth gwaed a thrawsblaniadau'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. A oes cyfyngiad oedran ar gyfer ymuno a chofrestr roddwyr organau'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol neu fod yn rhoddwr? Nid oes cyfyngiad oed ar gyfer ymuno a'r gofrestr a chofnodi eich penderfyniad i roi organau. Cyflwr corfforol y rhoddwr sy'n bwysig fel arfer, nid ei oedran. Ar hyn o bryd, mae oedran uchaf ar gyfer bod yn rhoddwr cor bilen, cornea, sef 80 oed. Mae hefyd oedran uchaf ar gyfer rhoi falfiau galon a thendonau,
sef 60 oed. Nid oes cyfyngiad oedran ar gyfer rhoi meinweoedd fel esgyrn neu groen. Mae organau a roddwyd gan bobl yn eu 70au ac 80au wedi cael eu trawsblannu'n llwyddiannus. Bydd gweithwyr gofal iechyd proffesiynol arbenigol yn penderfynu ym mhob achos pa organau a meinweoedd sy'n addas. Does dim angen i mi sôn wrth fy nheulu am fy nymuniad i fod yn roddwr gan ei fod wedi ysgrifennu yn fewyllus. Erbyn eich ewyllus gael ei darllen, bydd yn rhy hwyr i chi roi eich organau. Bydd sôn wrth eich teulu eich bod am fod yn rhoddwr organau a chofrestru eich penderfyniad yn helpu i wneud yn siŵr y caiff eich penderfyniad ei barchu. Eisiau rhagor o wybodaeth? Ewch i rhoiorganau.org neu ffoniwch 1-3-3-3-3-3-3 facebook.com/organdonationwales twitter.com/organdonationcym Os oes angen unrhyw gwybodaeth neu cymorth ychwanegol, galwch Cyngor Cymru i Bobl Fyddar. Llais 1-443-485-687 Textiwch 1-443-485-686 E-bostiwch mail at wcdef.org.uk